Dekíte dekíte Allah, dekíte dekíte Allah, iín ki ói gel goi? En cúndoijja cúndor Arkan bar suri gel goi. En cúndor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asón? Uri bái, beggún asó, Rohingya koum bái, beggún bála asó né? Alhamdulillah, Allar rahmote gom así añí. Aijja cúkkurbar, alhamdulillah, beggúnore juma mubarak de. Te aijja uggwá diba cáira ar gala asé, Zafar Arkani hoó de, uggwá tarana accé no, alhamdulillah. Onora tarana ibá last foijjonto fúinno bái, buijjó hás gorí onora. Tarana beci no, tarana bái, buijjó hás gorí. Ekká mane Rohingya koumore ekká program der hás gorí, emotalla tarana bái, buijjó niya. Tarana bái, ekká dekó na, ar ki hoile, tarana onora last foijjonto saiban, bái, buijjó hás gorí, tarana gom lagile video bái. Share gorí diban bái, buijjó hás gorí onora. Tarana tarana aijja dekó onora sámne tarana mazé hotá, hotá, hotá ingi hoó de, onora hás gorí onora ki goríban. Hotá cúndor gorí fúniyo bái, buijjó, tarana mazé hotá ingi hoó de, emotalla tarana, alhamdulillah. Añí mane Rohingya koum hotá. Taile kire bái nikola. La aijja tarana mazé dekó bái, dekó, alhamdulillah, tarana mazé last foijjonto saiban. Tarana taile añí cúru gorí dir, tarana start. যারা ভিডিওটি দেখছেন এখনো চ্যানেলটিকে সাবস্ক্রাইব করেননি, তারা এখনই সাবস্ক্রাইব করুন। Arkan sári bidec giyó nizor roton nan felai, Arkanore azad goró decot zai. Dekíte dekíte Allah, dekíte dekíte Allah, iín ki ói gel goi? En cúndoijja cúndor Arkan bar suri gel goi. En cúndoijja cúndor Arkan bar suri gel goi. Dekíte dekíte Allah. Rohingya mozlum koumor louwar doijja baci zar. Fura duniyar maincé Rohingyar e tamacá sar. Rohingyar woton zoli furi, Rohingyar woton zoli furi sai boni gel goi. En cúndoijja cúndor Arkan bar suri gel goi. En cúndoijja cúndor Arkan bar suri gel goi. Dekíte dekíte Allah, iín ki ói gel goi? En cúndoijja cúndor Arkan bar suri gel goi. En cúndoijja cúndor Arkan bar suri gel goi. Dekíte dekíte Allah. Gura fuain oinot zaler ma bafor samne. Ma boinaindor izzot. Alhamdulillah, bái, ekká tarana last foijjonto fúni fare bái, buijjó hás gorí, beci no tarana bái, buijjó niya, tarana Rohingya koumor halot bigire bái, buijjó hás gorí, toi Rohingya koumor gór to dóri giyé bái, buijjó, Arkan mane dóri dóri sai giyé, tarana bái, buijjó, tarana hás gorí last foijjonto fúni saiban. Hotá hoó de bái, buijjó niya, share diba, ar Zafar Arkani sáb asé. Ibá hás gorí beggún dua goijjó bái, buijjó niya. Taile tarana aró last foijjonto fúni sai, tarana mazé hotá ki hoó de amol gorí sai. Luder baf báiyor samne. Gura fuain oinot zaler ma bafor samne. Ma boinaindor izzot luder baf báiyor samne. Zulum cóiti cóiti Rohingya, zulum cóiti cóiti Rohingya bebas ói gel goi. En cúndoijja cúndor Arkan bar suri gel goi. En cúndoijja cúndor Arkan bar suri gel goi. Dekíte dekíte Allah, iín ki ói gel goi? En cúndoijja cúndor Arkan bar suri gel goi. En cúndoijja cúndor Arkan bar suri gel goi. Dekíte dekíte Allah. Házar házar manúic hári oinot zalailo. Górot oin zolai di lakó manúic dafailo. Koumor izzot wala manúic, koumor izzot wala manúic rastat ói gel goi. En cúndoijja cúndor Arkan bar suri gel goi. En cúndoijja cúndor Arkan bar suri gel goi. Dekíte dekíte Allah. ki ói gel goi? En cúndorja cúnar Arkan bái suli gel goi. En cúndorja cúnar Arkan bái suli gel goi. Dekíte dekíte Allah, hare hoitam ki goritam buzi. Alhamdulillah, uçe bái, onorá tará fúni faron. Ar hoiyum dukkór hotá bái, buzí niya. Alhamdulillah, beggún koum asé bái, buzí Rohingya koum, riyal koum bái, buzí ará bái, buzí niya, Arkan mazé Allah. Diba hok hotá mazé alhamdulillah, diba beggún dua goron. Allah bole, iba aró koum asé bái, buzí niya, buzí niya, iba beggún mazé, beggún Allah tará ará kissú asé bái, buzí niya, last mazé. Aró last mazé buzí falai. Aró hotá bole bái, buzí niya. No farir, nizor abai woton nan sini no farir. Hare hoitam ki goritam buzi no farir. इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारे न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। Arkanor asoli nokca bodoli gel goi. En cúndorja cúnar Arkan bái suli gel goi. En cúndorja cúnar Arkan bái suli gel goi. Dekíte dekíte Allah, in ki ói gel goi? En cúndorja cúnar Arkan bái suli gel goi. En cúndorja cúnar Arkan bái suli gel goi. Last tarana. Yar beggún uçe bái nikol asé, alhamdulillah, beggún mani Rohingya koum ókkol asé, beggún cúkuriya, alhamdulillah, onorá tarana asé, odiyan Allah buli de bái nikol. Toi ei tarana last minute fúni faijjó, beci onorá cúkuriya bái, buzí hás goriya. Eneke eneke tarana fáile hás gori video ki like gori diban. Channel zara noya buli hás gori bái nikol, onorá channel subscribe gori bái, buzí hás gori bela gori diban. Nai, nai, tarana tulle motor onorá sámne tarana fúni bái, buzí hás goriya. Tarana tulle onorá beci beci video aré share gori diban, inshallah, nai, nai, tarana onorá sámne reaction goriba, alhamdulillah. Tarana hás gori bái, buzí niya. Há bái, nikol ar, iyan Arkan, beci Arkan decór mazé hás gori bái, nikol beci halot bigre bái, buzí hás gori beggúne decólla dua gori bái, buzí niya. Beggún alhamdulillah, Rohingya koum ókkol asé, video hás gori onorá beggúne share gori diban. Sai je tarana dura alhamdulillah, beggúne dua goriban, Arkan decólla buli aré. Allah hafiz. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sára duniyaittún cúndor cúnar Arkan. Rokto loi nam lekiyum, azadir bouta loiyum. Tefak ói zaigoi, azad gori loigoi, ó Rohingyar nojuwan.